Merry Christmas and Happy New Year, Bais City. Clea, ignaba, hi, naami sa Bais. Sakay Clea. Nakay ka na lang. Ato dito ka ulang ko. Wow, enjoy kayo ang mga bata, guys. Enjoy kaayo. Naami dire sa Bais. Oh, murag City Hall kay bale. Awa diyan kunitis ako. Naami sa Bais City. Dire na pet. Inani dutan kay dire. Way lain yun ani dun. Sa tibuok siguro Pilipinas. Wa pa minuman. Naa sila dire revolving Christmas tree. Only at Bais City. Wow, this is heaven. Very nagyo. Dali, bigi. Kinanindutan kayo diri jud.